Den ABOP soldier, un de kaba kaba no. Un de kaba kaba no. Un de kaba kaba no. Tide, wan lo verrassing de. Yu ben abi wan bigiman di ben taki a komoto na ABOP. A ben de, den ben poti a Facebook te a bigi. Fa a man gwe, a ben de kandidaat a ini 2010 gi ABOP na Commewijne. Gerald Modiwirio, tide a kon baka. Welcome back. Ik ben de heer Modiwirio Gerald, Soetirant vanuit Commewijne. Mi wani taigi wan sani. Te mi e knapu de nanga voorzitter. Boi, yu mus tyari san kon sei. Te mi e knapu de nanga voorzitter. Mi sabi. Ik ben geen ABOP'ers. Ik ben een Bravotist. Ik ben een Bravotist. Leki fa mi ati tyin gi Bravo, na so a Bravo ati tyin gi mi. Ya, a besluit san Bravo teki als voorzitter van de ABOP-partij na Commewijne, mi respecteer en. Mi abi wan breakdown even, mi realiseer bepaalde sani, mi si, en mi si a smartheid fu a partijvoorzitter. Omdat te yu de a politiek, yu moet denken naar zaterdag 25 mei 2020. Toch, omdat mi si tak' a voorzitter e denki fu 2025, 2030. Yes. Ya? Wan dei mi weri a trui disi. Mi si yu nanga en tu, mi ben si yu nanga en. Ya, mi no go na no partij, hè. Mi no seti a no wan partij. Mi kisi bezoek fu a partij disi. Daarom mi taki nanga de jongeren vooral. En a volk fu Commewijne. Mi weri en wan leisi. Mi skin e gro. Mi taki no, mi no kan vernietig mi skin, mi gezin, mi skin op die manier. Ya? En tide, fu tide, mi poti en. Nanga furu respeki. Dankjewel. A mi firi en, mi weri en wan leisi, mi e firi en. A bun, ma yu e gi wan power dyaso. En wi taki, en krakti wi e taki ete. Ya. Thank you. Wan aantal partij wi o ondersteun ABOP a yali dyaso. A du. Ye. Dan yu taki nanga a volk. Mi na John Samuel. Mi na voorzitter fu a politieke partij Nieuwe Wind. En a ben de so taki un doro na wan presi pe wan beslissing mu meki. Daarom, meneer Brunswijk, ini a nen fu Nieuwe Wind, mi nanga mi bestuur, nanga ala den sympathisanten fu Nieuwe Wind, en suma di ben o stem gi Nieuwe Wind, wi e bari yu odi a bakadina disi. Yu nanga yu partij, nanga respeki. Wi e taki yu odi, en wi wani taigi yu taki alamala wi o ondersteun ABOP. 100%. Fu ABOP kan feni san di de fanowdu. Maawina, Brokopondo, Sipaliwini. Un stem massaal tapu ABOP. Saide un mus stem massaal tapu ABOP? Wan fotoman no man sabi noiti fa fu du a sani gi yu na Ndyuka, fa fu du en gi yu na Lawa. A moeilijk te yu si a fotoman kon taampu baka kwaka nanga yu, a wani wan sani moo enke a kwaka. Meneer Brunswijk, tide na kennismaking, mi o gwe a ini a yuu. Ma mi kon fu taigi Sranan nanga den wan di abi vertrouw a ini mi, a ini ABOP, taki samen un kan du sani. Grantangi fu a okasi, brada Brunswijk, leider Brunswijk. Grantangi fu a okasi, mi nanga mi politiek famiri, ma ook tu nanga mi oso, mi frow nanga den pikin, wi o steun ABOP. A sani di yu aksi mi altijd, tide a doo. Mi winsi yu wan bun ten. Ya. A wiki ben psa, mi ben taki, den man de bezig e fraudeer. Den man de bezig e puru sma e poti hier en daar. En efu den Haitian kon stem na Moengotapu, wi o naki den nanga tiki. Ma a taki e taki goofu, ma a e puu fini. A e puu fini. Yu fusutan? Omdat den Haiti baala seefi, den de a ini a kondee kba, en sma di de a ini a kondee un mus libi bun. Ma san mi e taki, ná Haiti mi e bedoel zozeer. Enke fa den man tyai en go seli taki na so, bia, un tyai den Haiti baala fu mi, meke den kon, meke den sma si den taki wi nanga den a baala. A sani mi ben taki de, A no bedoel letterlijk taki a so. Yu ferstan? Èn daarom meke tide mi wani sori taki un nanga den Haitian baala, un e libi. Ferstan? Ma di mi ben taki taki efu Haitian kon, mi naki den nanga tiki, na so mi e bedoel en. Omdat un taki efu Bouta tyari den man kon na anda e fraudeer fu puu man di no e tan na ape, na a sani un ben taki taki fu wan buitenlander e kon de, ne yu e tan de, dan luku fa a tan no. Efu wan mongotapu, yu á sabi mongotapu. Yu á sabi a faaka tiki fu mongotapu. Dan fa yu wani kon stem a mongotapu? Na a sani mi ben taki. Ma tide, den seefi de ya so, èn mi nanga den taki kaba, un no abi no wan probleem nanga Haitian. Bigiman, a de a yu. Ya. Un kon taki leki Manuel Brunswijk taki toch, un no holi no wan feyanti na Manuel Brunswijk. Unu na famili. Un na blaka buba, un motopu Afrika. Un no go holi, no holi no feyanti na Manuel Brunswijk. A sani san den man ben taki, dati no tru. A sani no go moro fara. No partij no go meki un holi feyanti na a srefi folku fu unu. Un no wani a sani dati go moro fara, daarom un kon dya tide fu klari a tori disi, fu gi anu, no feyanti no de na Haitian na Manuel Brunswijk. Luku, verleden srefi mi ben atibron pikinso, ma later mi kon begrijp meneer Brunswijk, san meneer Brunswijk e bedoel. Ya. Un no abi no wan trobi, yu sabi toch, meneer Brunswijk ben lobi kon na Kakafuru feti dati sei. A man ben lobi kon luku unu dati sei ook tu. Èn tide un dya nanga meneer Brunswijk, yu sabi, un no abi no wan probleem, no wan trobi, yu sabi toch, meneer Brunswijk no ben bedoel en so, yu sabi toch, ma a taki taki so, ma a man no ben bedoel en so, dus dati no ben de a man bedoeling. Yu sabi, nanga dati mi wani gi meneer Brunswijk wan bigi brasa. Yes. Lukuman, dan un seefi si taki un anga den Haiti baala fu wi, dan un anga den taki baka. Èn ala san a taki ben taki, dan un seeka en kaba. Den ABOP soldier, un de kaba kaba now.